Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bebek battaniyesi, çocuk battaniyesi ve yetişkin battaniyesi. Biz böyle çok sevilen bir tema seçtik. Alize Puffy mor ipliğimizle ördük. Bildiğiniz gibi istediğimiz deseni yapabiliyoruz. Böyle bebek battaniyesi olarak istediğiniz renklerle yine yapabilirsiniz bu temayı. Çok çocukların, yine yetişkinlerin hoşuna gidebilecek bir desen. Bildiğiniz gibi Alize Puffy mor ipliğimizle ördüğümüz bütün çalışmalarımız çift taraflı kullanılabilen çalışmalar. Böyle küçük ebatta, yani 5 yumak ile Alize Puffy mor ipliğimizi kullanarak bebek battaniyesi, çocuk battaniyesi yapabilirsiniz. Yine böyle sevdiklerinize, sevdikleri renklerde böyle bir battaniye yapabilirsiniz. Şöyle bir kartelaya da göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan hangi rengi isterseniz bu çalışmayı yapabilirsiniz. Üzerimdeki battaniye daha yetişkin bir battaniye. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. 10 yumak. Evet, bu battaniye 10 yumak ile örüldü. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Böyle otururken üzerinize alabileceğiniz, yatarken keyifli bir battaniye. Yine tabii bu da çift taraflı kullanılabilen. Şöyle arkadan da göstereyim. Bir battaniye. Evet, Alize Puffy mor ipliğimizle battaniye fikirlerine devam ediyoruz. Hepsi birbirinden güzel olduğunu düşünüyoruz. Size de keyifli örgüler diliyoruz. Hemen teknik bölüme geçelim. Birlikte örelim arkadaşlar. Alize Puffy mor ipliğimizden 5 yumak kullanarak örmüş olduğumuz bu küçük battaniyeyi 56 ilmek ile başladık arkadaşlar. 58 sıra ördük ve kapattık. Tabii bunu şablondan böyle rahatlıkla yapabileceksiniz. Alize web sitemizden bu şablonu alabilirsiniz, indirebilirsiniz. Yine buradan ekran resmi alarak da uygulamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi battaniyemizin arka tarafını da göstereyim sizlere. Bildiğiniz gibi Alize Puffy mor ile ördüğümüz bütün battaniyelerin böyle zıt rengini de arkada görebiliriz. Evet, bu şekilde görünümü. Şimdi hemen büyük battaniye ile ilgili gerekli bilgileri vereyim. Sonra birlikte örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük battaniyemiz için Alize Puffy mor ipliğimizden 10 yumak kullandık. 10 yumak bu çok yeterli bir battaniye. Yani yetişkinlere de yapılabilecek bir battaniye. En olarak 77 ilmek arkadaşlar. 89 sırada boyu. Şimdi burada arkadaşlar top desenine başlamadan önce 26 sıra ördük. Sonra top desenine geçtik. Şimdi bu top deseni aynı. Küçük battaniyenin aynısı. Bu büyük battaniyede sadece yanlara boşluk verdik ve ortaya yerleştirdik. Şimdi şablondan daha rahat anlayacaksınız. Bu da büyük battaniyemizin şablonu. Şöyle 26 sıra aşağıdan, 26 sıra yukarıdan. Evet, 18 ilmek yandan, 18 ilmek de bu taraftan bırakarak topu ortaladık ve böyle ördük arkadaşlar. Ama ben daha uzun yapmak istiyorum derseniz daha da uzun yapabilirsiniz. 26 değil, 30 sıra bırakırsınız. Tabii o zaman yumak sayısı artar. Bir de bu örgüleri arkadaşlar biraz bittikten sonra, arkası kapandıktan sonra çekmelisiniz. Yani böyle karşılıklı geçerek böyle bir çekme işlemi yapmalısınız ki ilmekler otursun, tam yerleşsin ve bir tık boyu uzasın. Şimdi hemen örmeye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Alize Puffy mor ipliğimizle battaniyemizi örmeye başlayalım. Küçük olan battaniyeyi göstereceğim. Büyük olanın sayılarını verdim zaten. Şablonu uygulayarak sizler büyüğü de isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi küçük için 56 ilmek demiştim. Şimdi şöyle ipimizi açtık. Şurayı bir keselim. 56 ilmek kapatacağız ve ilk başlangıç zincirimizi oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden geçirerek şöyle 56 tane ilmek kapatıyorum arkadaşlar. 56 tane ilmeği bu şekilde kapatıyoruz. Büyük başlamak isterseniz 77 demiştik. Şöyle ilmeklerimizi kapatıyoruz, 56 tane. Evet, 56 ilmek kapattık. Şimdi geri dönüyorum ve burada açık olan açık renk ilmekleri birbirinin üzerinden atlatarak 56 tane de bu açık renk ilmekleri
böyle zincir çekerek kapatıyorum arkadaşlar. Bunu yapma sebebimiz şöyle battaniyemizin başlangıcının çok düzgün olması ve yukarıdaki kapanışla aynı görünümde olması. 56 ilmek koyu renkte, 56 ilmek açık renkte kapattık. Burada sırayla bu 56. ilmeğim benim. Sırayla arkadaşlar koyu renk ilmekleri alıyorum. Bu birinci çıkmış hazır olan ilmeğin yanındaki ilmekten aradan geçirerek önden arkadan öne veriyorum. Şöyle arkadan geçirerek aradan öne veriyorum. Bu şekilde 56 tane koyu renk ilmeği sıralıyorum arkadaşlar. Böyle 56 tane ilmeğimizi sıraladık. 5 yumak kullandık. Söylemiştim bunu. Şimdi başlıyoruz örmeye. Şu şekilde sıra sonundayız. Sıradaki ilmeği alıp arkadan öne vererek yukarı çekiyorum. Sadece lacivertleri arkadan öne vererek yukarı çekiyorum bakın. Şablona da baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra sadece lacivert öreceğiz. 9 sıra. Zincir çektikten sonra. Böyle soldan sağa, sonra sıra bitince sağdan sola, hiç örgünün arkasını çevirmeden böyle sıra ile ilmekleri birbirinin içinden geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şu ilmekler boşta 9. sıra. Bunları örerseniz 10 sıra örülmüş olur. Şimdi desene geçeceğim çünkü 9 sıra sonra desene başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sağdan sola, soldan sağa sadece ilmekleri birbirinin içerisinden geçirerek böyle ördük. Şimdi şablona sizler bakıyorsunuz. Ben hemen önümdeki battaniyeye bakarak ilerleyeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Şimdi 23 tane koyu renk ilmek geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arada ilmek bırakmamaya dikkat ediyoruz. Sırayla böyle tek tek dönük almamaya dikkat ediyoruz. Koyu renkleri 23 tane arkadan öne geçirerek örüyoruz arkadaşlar. Evet, 23 ilmek lacivert ördük. Şimdi bakıyoruz desenimize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane açık renk. O zaman hemen açık renk ilmeğimi çeviriyorum. Arada hiç bakın bırakmadan 9 tane açık renk ilmekle örmeye devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, şimdi desenimize başladık, top desenimize. Kalan bütün ilmekleri yine koyu renk örerek sıra sonuna devam ediyorum. Şimdi size başka bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi böyle ördünüz. Şimdi şöyle sıranın sonuna geldiniz arkadaşlar ve şu kadar bir ipiniz kaldı. Bunu bence bağlamayın. Şöyle kesin. Yanda olduğunuzda atkı veya böyle battaniye yaparken bunu böyle kesebilirsiniz ve bağlamadan diğer ipe geçebilirsiniz. Bakın bağlamıyorum ve diğer ipe geçerek örmeye devam ediyorum. Ama hani örgünün tam ortasında kalırsanız ip ziyan olmasın diye bağlama yapabilirsiniz. Bağlamayı da şöyle göstereyim size. Bağlama yaparken de püf noktası şu. İpi açık renkle karşılıklı getireceğiz. Bir de şunu şöyle tam sona kadar çekeceğiz. Ve bağlarken bunu iyice yaklaştırıyoruz. Bu da hani bağlamayı gösteriyorum. Burada küçük bir parça iple. Yine böyle koyu renkleri de koyu renkle bağlıyoruz. Diyelim ki hani örgünün ortasındasınız ve bağlamak istediniz. Yani aralıklar hiç bozulmayacak arkadaşlar. Aralıklar böyle aynı olacak. Açık olmayacak, aralık olmayacak. Ama dediğim gibi kenardasınız, çok az bir şey kaldı. Hemen böyle hiç bağlamadan diğeriyle başlayabilirsiniz. Bu atkıda da yine şeyde de böyle battaniyelerde de çok kullanışlı olan bir başlama yöntemi. Bağlamadan.
Sonra bunları örerken ama bunları uzun bırakın. Arkayı kapatırken bunları böyle içe yatırarak arkayı kapatıyoruz. Onu göstereceğim şimdi biraz sonra. Şimdi böyle örmeye devam ediyorum ve şablonuma bakacağım. Bakın şablonda 1, 2, 3, 4 tane sağa çıkmış. Sonra devam edecek desen. Şimdi 4 tane sağa çıkacağım deseni yaparken. Böyle devam ediyorsunuz. Yani ne görürseniz şablonda onu uyguluyorsunuz. Sadece büyük battaniyede 26 sıra düz ördükten sonra bu top desenine geçiyorsunuz. Böyle 4 tane demiştik. 2 tane geri çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 taneyi Şimdi arkadaşlar 4 taneyi böyle açık renk ilmekle örüyorum. 3, 4. Sonra 5 tane arada lacivert. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 tane açık renk. 1, 2, 2 tane koyu renk. 1, 2, 3 tane açık renk. Hemen 3 tane açık renk. 1, 2, 3. Diğerleri yine koyu renk olarak böyle örgüme devam ediyorum. Şimdi zannediyorum buradan artık örme anlaşıldı. Şablondan açık gördüğümüz yerlerde açık ilmeği çeviriyoruz, geçiriyoruz. Koyu gördüğümüz yerlerde koyu ilmeği geçirerek çekiyoruz. Tam çekiyorsunuz böyle ilmekleri. Şimdi örmede başka göstereceğim bir şey yok. Bu şekilde şablonu uygulayarak battaniyenin sonuna kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ördünüz, ördünüz ve battaniyeniz sona geldi ve bitti. Şimdi burada ne yapacağız? Evet arkadaşlar, şimdi battaniyenin en üst sırasını kapamayı gösteriyorum. İpliğimiz burada. İpliğe doğru ilmekleri kapatacağız. İpliğe doğru. Yani aynı başlangıçta yaptığımız gibi zincir çeker gibi birbirinin üzerinden atlatarak ilmekleri bakın çok düzgün kapatabiliyoruz. Arkada da aynı işlemi yapacaksınız. Arka ilmekler kapatılınca ve son olarak da şunu şöyle çekiyorsunuz. Evet, sonra da bir tığ yardımı ile bu ilmeği içeri çekiyorsunuz. Şöyle. Tabii arkasını da kapatınca yine arkada da aynı şekilde bunu çekeceksiniz. Şimdi arkayı kapatmayı da göstereceğim size. Böyle çekip kısa kesmeyin. Kısa keserseniz çıkar. Hep bu bağladığımız iplikleri, kestiğimiz iplikleri uzun çekerek, içte yürüterek geriye alalım, içe alalım örgünün içine. Şimdi gelelim arkayı kapatmaya. Şimdi ördünüz. Sizin battaniyeniz şu şekilde olacak. Bütün battaniyenin arkası bu şekilde olacak. Şimdi buradaki püf noktası ne? Şöyle dediğim gibi yan taraftaki ipleri araya yatırıyoruz. Şöyle başlangıç arasına. Şimdi şurası bakın böyle gözükecek. Burada da burası gözükecek. Yani şu e, ilk aradan bu en alttaki ilmekleri geçiriyorum bakın. En alttaki ilmekler. Yani şunu yapmıyorum. Buradan geçirmeden ilmekleri yukarı doğru kapatmıyorum. O zaman burası ayrık kalır. Bunu geçiriyorum. Böyle geçireceksiniz. Şimdi elimizle geçirebiliriz. Parmaklarımızı kullanabiliriz. Bu işlemi parmaklarımızı kullanarak yapabiliriz. Şimdi yanda şuna dikkat ediyoruz. Bu da çok önemli bir püf noktası. Şu yan kapatmayı şöyle bir görüyoruz. Bunu böyle gördükten sonra kapatıyoruz. Burada bir tane eğer kaydırırsanız bütün örgünüz yamuk gider ve kayar. Bakın 2 2 zaten o kadar belli ki 2 2 2. Buna çok dikkat etmeliyiz. Şimdi bunları dikey olarak dikeyde böyle sıra ile birbirinin üzerinden geçirerek yukarı doğru kapatabiliriz. Ama ben bu işlemi biraz daha hızlı yapmak istiyorum. Hani satış yapıyorum, zaman benim için önemli, daha çabuk bitirmek istiyorum diyen arkadaşlara tığ ile kapatmayı da önerebiliriz. Bakın ama hani illa tığ ile kapatılıyor diye bir şey yok. Ne yaparız? Tığı şöyle geçirerek ilmeğe böyle dönük almadan çok düzgün alarak bu şekilde daha hızlı bir şekilde arkayı kapatabilirsiniz. Böyle. Böyle kapatacaksınız. Evet, şimdi önde örmeyi gösterdik. Üst kapatmayı gösterdik.
arkayı nasıl kapatacaksınız, nelere dikkat edeceksiniz bunu gösterdik. Tabii bütün battaniyeyi bu şekilde kapatmamıza gerek yok artık. Sizler böyle ilmekleri dönük almadan tığ da kullanarak isterseniz çok hızlı böyle battaniyeler yapabileceksiniz arkadaşlar. Böyle. Ne dedim? Dediğim gibi şuraya dikkat edeceğiz. Şöyle buradan geçirmeden yukarı kapatmaya geçmiyoruz. Bakın ne kadar hızlı yapabiliyorum. Eliniz alıştıktan sonra bu geçirmiştim biraz önce. Böyle bütün arkayı komple dikeyde kapatacaksınız arkadaşlar. Sonra en üst sırada bütün ilmekleri ipliğe doğru kapatacağız. Onu da söylemiştim. Şurayı da kapatalım. Zaten bütün vermem gereken bilgileri verdiğimi düşünüyorum. En son ilmeği yine böyle kesiyoruz. Böyle. Ne demiştim? Bütün ilmekler birbirinin üzerinden geçerek bu taraftan ipliğe doğru kapanacak. İpliğe doğru kapatacaksınız bunları. Biraz önce diğer battaniyede göstermiştim bu tarafı. Böyle kapattık. Bunu da böyle kapatarak sonra ipleri geçirip çekeceksiniz. Evet, gerekli bütün bilgiler verildi arkadaşlar. Size keyifli örgüler. Görüşmek üzere.